Inilah tabung es puter semi manual kapasitas 7 liter dengan penggerak tenaga manusia ya, seperti ini, menggunakan panbel. Rangka ini plat besi, tabung stainless ya, seperti ini. Ini hasil daripada tabung es puter semi manual. Ini cara membukanya, kuncinya kita buka. Nah, seperti ini. Kita angkat, kemudian kita kunci supaya asnya tidak turun. Kita kunci seperti ini. Kemudian kita tarik keluar untuk memastikan adonan. Nah, seperti ini. Kita sol-sol sisi pinggirnya seperti ini per 10 menit atau 15 menit. Ya, seperti ini. Hasilnya cukup cepat.